sílim gur éalaíonn mé gan dabhas. Mise. Bhfuil ashes? Is Mise Niall is as Cathair Saidhbhín mé agus is smideoir mé. Nuair atá ag lurg an sprád is bralam mo sketchy féin agus mo haulaíocht a úsáid. Agus fáim an sprád ó banríon an drag. Thosig mé ag déanamh smididh 3 bliain ó shin, ceannaigh mé mo chéad paléid, agus thosig mé ag déanamh smididh. Le smididh is bralam a bheith chruthú character nua ó achtrain, go náthair nimhe, nó madan mara. An achtrain mé fós is bralam mo thaobh ealaíonna a léirú, agus mo híam níos sira le smididh. I rinne mbliana, bhí mé ar Globe Ireland agus inis tá mo héal an difriúil. Dásma lucht leanúna go mór I rinne mbliana. Tá níos mó ná milliún leanúirigam ar TikTok agus 75 míle leanúirigam ar Instagram. Ceapan go bhfuil na manthú síalta an tábhachtach na léitheanta seo, ceapan gur bhain rud é an sprád a thuair daoine eile agus mór don féin a chruthú ar Instagram agus TikTok. Láháin bhí mé ag déanamh smidú agus rinne mé swirl agus inis is trend mór é. Bhíon daoine ar fud an domhan ag déanamh an swirl agus chuireann siad clip orm agus is brála ag fécinn ar dhaoine atá ag déanamh an swirl ar Instagram agus TikTok. Tá go leor bantáistí ag baint leis na manthú síalta, ach tá taobh eile ann, caiig tú a bheith réig le teachtainna fuatha agus brethúnis ó níine comá. Leis an méid leanúir agam, tá níos mó bhfuil ann go mbeidh daoine ag rá rudaí nach bhfuil róias. Ní léim na teachtainna sin mar ní málam iad eáil. Bharlam a bheith darfach ar líana. Níor thug mé an ráha do mo chlán, just like rinne mé cuma smididh agus cúig mé hí staire. Ar dús níor thuig mo chlán agus mo chóirde cén fáir a mé déanamh smididh, ach inis tugann siad na deisna atá ag buint leis. Inis tugann mo chlán agus na chóirde go leor tacaíochta dom. Is even lom an áit seo Cathair Saidhbhín dás mé níos an seo agus nuair a bhí mé ar glow up bhí muintir na háite an dacail dom. Bhí an atmosfér cosú le ceannis pelle sa ceantar seo agus tám an rodú le bheith as an seo. An dúshlán atá roin ná an bhliain 3,000 agus tá mé chun zombie a chruthú. Is bralam ag déanamh smididh mar seo mar is even lom ihe hauna agus, is even lom zombies. Níl ach nócha nóiméad agam chun é seo dhéanamh agus sa gná tugann sé cúpla uair. Thug smidú gach rud a bhí ag tastal ó imdom like na deisna, na cóirde, gach rud. An bhfuil cuma mar a bhar fós. Tá mé faoi bhrú inis. Tám cruig na ha seamas smididh don bhliain 3,000, chuig mé cúpla nóiméad tharn seorann ama, ach tám cruig na ha agus tám ansásta leis. Slán bitches!